Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi adde ARSA ar Ruáingga inor babute ki ódde yián onoráre buzái dibolla buli añí házir óiyi. Toi de asé Mog bagi hoóde ine foila cúrur mazé Busidongore borbad gorí félaiye, beci manúic mari félaiye, beci manúic ókkolor gór-duar sára gorí félaiye, manúicor de asé Ruáingga zatir sái sombotti, goru, sól, kura, añc, kura bokkol keliyar lutfat gorí di félai baade Busidongore de asé nicca abud gorí borbad di félaiye. Tóile Moge elan goijjé de Busidong añára kobza gorí félaiyi, añárar átor mazé aigiyé goi, héen goiyáre Moge bool baijjai, ela de asé Mog bagi ókkol zaf furaiyáre hoçé aiccé, Mondhúriye hoóde añára kobza goijjúm. Héen goiyáre Mondhúr mazé aiyóre larái goródde, hár mikkáttu, hár mikkáttu, guñça Arkanor mazé zeçé zeçé Mog bagi asé, fottí ek zagattú Mog bagi ókkol de asé Mondhúr mazé larái goittó aiccé. Gorér, fottí din gorér, onorá dekór. Tóile ar Mog bagiye larái gorér de hontarar loi? Larái tará goittó, ar uggúa fathi táa foribó toó. Híyanor sobut óilde, itará militeri loi larái gorér buli ói ziyán ekkán nam diyé Mog bagiye. Tará militeri maittó hoçé lof faibó? Militeri hoóde in Arkanor mazé ehón beci hom. Tura gorí asé de in gáñthittú no niyóle. Tóile larái gorér de hár loi? Yián onorá báfi sai, larái gorér de yiánor sabut óilde, añí onoráre cúndor gorí buzái di. Toi de asé ar Mog bagi hoóde íba gaga Mog bagi yó noó larái gorér de eçé. Bangladecór uggúa Kuki bagi asé de, Bangladecór héñ kúle uggúa de asé Bandorbonor Mog asé de uggúa fathi asé, Kuki Liberation Army. Hítara yó Arkanot ai Mog bagir fúañti larái gorér. Baade de asé ar budún Cíngkecíngor eçé de asé KIA, KIA hoói ar uggúa thémeddo asé. Hítarare yó de asé Arkanor mazé aní gólaiye. Mog bagiye de asé matai ainné de taráre. Hámaka faida de háiye de toó laiccé de ende nuaiyér. KIA hoódde ítarare hon torikale ainné yíano añí tuáñrare dahái di. Narendra Media hoóde, media híba loi ar de asé tará zuhazuk gorí KIA r fathi Apu híbar loi hotá hoói, hotá hoói baade de asé Arkanor mazé ainné. Aní baade de asé already ítara tinnúa Apu ek óiyare larái gorédde hoçé Ruáingar farar mazé. Maredde háre? Ruáingare. Tóile Ruáingare basaibólla fitin muúntu tíaiyé de honnúa? Ruáingattú yó fathi asé. Ruáingattú fathi tákile Arkanor zobinor mazé hontará asé de yián de onorá bála gorí hoói faró. Añárar ARSAr mujahidin sáti ókkol báiyain de e tinnúa fathi loi larái gorí zaddiya. Hoówa, uggúa Bangladecór héçaottú aiccé de fathi, Kuki Liberation Army buli hoóde íba, ar uggúa de asé KIA hoóde íba, ar uggúa Mog bagi Arkanor ziín asé híin buddá loi. Tinnúa fathi loi ar aijja etódin múla larái gorédde íba, onorár báiyain, añárár báiyain, ARSA mujahidin báiyain ókkole foran diyaré kéladde Mondhúre basaibólla, decóre basaibólla, koumor héfazotolla ham gorí zadde íba ARSA. Híyar baade Ruáinga militeri ziín asé, itará añárar Ruáingar báiyain ókkol, Ruáingar fuain ókkol, ódode decóre adde nizor koumoré basaibólla ARSAr fúañti miliyaré ek hotár uore, ettefakor uore, ek mocorar uore de asé ham gorí diba. Ódode Ruáingar fuain, Ruáinga militeri. Macállah, alhamdulillah. Aijja de asé taráre militeri dóri loi ziyaré militeri uniform findaiyaré zodi militeri no banaitó, tará uggúa de asé army boni no faittó, ar tará nize baza aiyóre de asé ARSA loi join no óito, etódin no óiyo. ARSA ye honódin honikkáre góttu dóri no ane de, etolla kúci honikká ARSA mazé no aiyé. Militeri ye dóri loi zonor zoriya Ruáingar fuaindóre uniform findai di, hás átiyar di, militeri banai de, zehón diyé, tóile militeri hoódde ki tuáñra zikká mone hoó híkka híkka zai zai larái goró goi. Híyan zehón niki militeri ejazot diyé, tóile Ruáingar fuain militeri ziín asé hítara hoódde añáráttu de honó bála tojuruba nái, laráir training nái. Añáráre uniform findai diya adde átiyar dile ki añára militeri ói gilam goi niki? Noó no ni. Añáráttu hámaka larái keéngorí gorá foribó de tojuruba táka foribó, laráir training táka foribó, zaga de asé mani ki endilla position ókkol de asé larái keéngorí goró de inor siná foribó. Tóile añáráttu hámaka ARSA loi zaiyaré, mocora goríyaré, héndilla mozin tarár loi ettefak ói miliyaré ham gorá foribó. Híyan Ruáingar fuain, Ruáingar militeri ye báippe. Yián báfiyaré buzíyaré fas gorí baade ARSAr báin loiyaré tarár hotá mozin, mocora mozin ham gorér. Na ettefaki ham tará nogoré. Ruáingga militeri ziín asé ítara ettefakor bútore ham gorér. Tóile ekkán bol tagot cókti óiye dunúi dorimanor mazé. Kiyólla beggún Ruáingga fuain de hétolla. Ruáinggar militeri hoó de íba yó Ruáingga, ARSA hoó de íba yó Ruáingga. Tóile hétolla dinúwa ekónor zoriya ekkán bol tagot cókti óiye de hétolla aijja Mog bagi loi edún mukabela gorí faredde. Tóile añáráttu báiyain taráre modot gorá foribó, modot gorí nofaridde óile homse hom musolman hísafe dua to gorá foribó. Aijja tará lou diyaré, foran diyaré, raite dine engorí larái soleddé, militeri loi soleddé no. Militeri ete aite aite asé, filing loi aiyaré uggúa duwá boún tum hoçé hoçé mari di zagói, héddur gorí de. Militeri e tolottú aiyaré endilla urusul gorí larái gorí nofaré, militeri hédun nái. Asé de ine foran basaibólla buli gáñthi sibi dóri boi táikke. Militeri ziín Arkanor mazé asé, ine gáñthi sibi dóri boi táikke, ítara síra óito nosá. Gáñthittu lori duré mikká mazé zaito nosá, mara háibo buli. Hétolla Ruáingga militeri ziín asé, ítararé hoódde ki militeri mal samana añára diyum. Tuáñrar Arkanoré tuáñra baso. Tuáñra marogói Mog bagiré. Tóile Ruáingga militeri zodi gáñthittu mal saman ókkol aní faredde óile, hín pawar ola jinis, hín Bormar sórkaror mal ókkol. Tóile Bormar sórkar militeri zodi dedde óile, tóile Ruáingga militeri aníyaré estemal gorí farer. Tói de asé, híyanttún Ruáingga militerir torfóttu modot íba añárar ARSAr báin diyó fa. Kiyólla Ruáingga militeri untú gáñthittu mal ókkol aní fare de óile modot íba ARSAr báin diyó fa. Dini gine de asé miyaiyaré mari, tóile de asé Arkanor mazé engorí larái solai faredde íba ARSA de Ruáingga militeri. Héçe honó Bormar militeri, gas militeri híine honó larái gorí nofarer. Hítarattu hé cókti ar nái, hítarar cóktire Moge borbad di félaiye. Mog bagiye militerir cókti tagot ziyán asé, yíanoré borbad di félaiye. Te hétolla ar kessú militeri asé de híinor moksód éde ki, Ruáinggar les nodóille añára basi nofaijjúm. Ekmatro Ruáinggare zodi añára mal samana didde óile Ruáingga decó basaibó, tóile de asé militerir hotá óilde añára túra gorí militeri asé de híino basi fariyum. Te engorí ar de asé militeri honó larái gorí nofarer doromoro. Gorédde Ruáinggar fuainde. Alhamdulillah, dua goró onora, Ruáingga militeri ziín niki Ruáinggar fuain asé, ítaralla óti, ARSA mujahidin báindolla óti. Hámica dua goró. Arkanor mazé eto boro larái soladde íba Ruáinggar fuainde soladde. Honó Bormar gormene solai nofarer, Bormar gormen hótom. Bormar gormenor dat de asé dhoth giyé, dat lori giyé ói. Toi hétolla Arkanoré basaitó mone hoódde óile añára Ruáinggar nojuwan ókkolttu lou diya foribó, foran diya foribó. Ruáinggar nojuwanottú hámaká Arkanor zobinor mazé doromoro tezir sáte ham gorá foribó. Ar goréro, gorédde Ruáinggar fuainde gorédde. Aijja Mog bagi ókkol onora só, Mog bagi ókkol tinnúa sairgúa fathi ek óiyaré larái gorí ar de asé, tíyai nofarer Allah dile. Doijja zaffuradde Mog bagi onora deikkó to. No but ókkol doijjar mazé báice din, Arkanottú udda mari ar de asé fanir mura lamai félaiye de íba ARSA adde Ruáinggar militeri. Arkanor bútottún baár kule doijjat bácadde íba mariyóre, Mog bagire doijjat bácadde ín, to añára onorar báiyain, ARSA adde Ruáingga militeri mari ar de asé, doijja zaffura fadde, Mog bagire yián onora só. Tóile añárar ARSAr báinde óti, Ruáingga militeri óti, duk ki añkka gorér né, hom gorér né, beci gorér onora só, ar tarálla modot gorá foribó né, dua gorá foribó de yián onora báfi só. Hom se hom tiañ foicá di modot gorí nofaródde óile, dua to gorá foribó kiyólla, Arkanor zobinor mazé ehón beci hána lonale ekká ki óigiyé goi. Hánar modot, aijja decóitta maincólla óiti, ar de asé añárar mujahidinolla óiti, beggúnottú añára baáre así de manúic ziín así, baár kulor decór mazé zedún manúic aiccé añára beggúnottún tarár hóbor yad gorí rakíyaré, tarár hánar bondobos, hánar entezam gorí diya foribó báiyain. Noóile añára Allar dórattún basi nofariyum. Añáralla buli hoi, aijja zór barica nosái, aijja de asé bizi bizi larái gorédde. Zóror mazé bizi bizi larái gorédde. Añára onorar báiyainde. Añárar maa boinoré zulúm goijjíl de Mog Bormaye, hínor bodola loibolla ham gorédde Ruáinggar fuainde. ARSAr báiyainde, yar baade asé Ruáingga militariye. Añára hámaká hínor bodola loiyum, loiyum, tará hoódde de asé, añára hámaká añárar maa boinoré zulúm goijjé de hé bodola hín tuáñrar mariyar loiyum. Añára sai no táigiyum. Añára yar age de asé tagotoré estemal no gorí. Hálotor buzí saiyóre. Mog bagiye zehón niki Ruáingga koumor fiçór uore tagotoré estemal goijjé, gura Busidong borbad di félaiye, aró oinno oinno zaga borbad di félaiye. ARSA r baine de Ruáingga military hoódde ki, ar sai no táigiyum. Ar bordac no goijjum añára. Añára tagotor añára estemal goijjum, ela tuáñrar hálot ki óde ót faiba. Héngua yar de asé, tagotoré estemal goijjé de étolla, Mog bagi ókkolottu doijja zappura foijjé no foré so. Ó Ruáingga zati ókkol, ARSA re gail di dade manúic ziín asó, Ruáingga military re gail doódde ziín asó, gom ói zogói, meérbani gorí Allar waste. Tuáñttu ziyán gorá foittó ham, yían tuñí gorí no faror. Tará ziyán gorér, yían tuáñrar hók, tuáñttu gorá foittó de ham. Allaye tuáñre hé zagar mazé zehón niki toufik no de ham yían goríbolla, gorí farodde ítarare goittó do, gail no diyó, farodde óile modot goró, farodde óile dua goró. Gail honikka no diba. Tará decór bútore bála gorók, hóraf gorók, nizam mari táiba, kintu gail no diba. Gail doódde óile tuáñttun ar jahannami ar no táibo, héen goiyum. Iín fáciki adde, moza adde, thatthai gorí de ottó no, Arkanor zobinor hálot hondilla ói giyé de só. Moge guñça Arkanoré borbad di félaiye. Mog bagi ókkole guñça Arkanoré borbad di félaiye. Ruáingga koume Bormar gormentor torfóttu jenosaid háil de en uggúa koum. Kessú basiyoré de asé, adá tetela óiyaré táki giyé de, híinoré Mog bagiye furussaf de asé, moutor sáza dibolla planning zibá goijjíl. Toi ibá de asé, Mog bagi mosár mottún de asé kamiyab no óibo, nakamiyab, Mog bagir borbadi yó cúru óiye. Mog bagilla yó borbadi cúru óiye, Mog bagiye Ruáinggare borbad goijjé de no. Ruáinggar maye zálmoris háiyaré biyaiyé de héen baádul morotfuain Arkanor zobinor mazé asé. Forbác háçi háçi, 8, 9 bosór dóri ar forbác háçedde hon tará hoói faro. Zor barica zagói bizi bizi, taráttu nái gór duar, ná honó ekkán larái no solé de, ottór mazé ekkán felastik matát diyaré guñça de asé, tuán zagói tarár matár ottún. Beci dhoóñr dhoóñr de asé, bozzór ókkol de asé, fúrai zagói de, ekkán felastik matát di diyaré. Toi aijja felastik kiyán uddá asé né nái hon óibo, endilla larái ónor zoriya felastik kiyán óibo, yare urai loi giyé de óibo, tarfore yó bizi bizi larái gorí diba. Ruáinggar ARSA jomaat, Ruáingga militeri yó asé, tará yó de asé, ek kufuáti ek cámila óiyaré, báiye báiye ador muhábbot rakíyaré, louwe louwor than rakí, zate zator than rakíyaré, larái gorí de Ruáingga militeri adde ARSA ye. Étolla ó báiyain, honikka honódin galottú, zubanottú gollot estemal nogoríba, gail cúl nodiba taráre. Zendilla faro taráre muhábbot goró, dilottú dua goró tarálla, taráre kúci do, honikka ferecan nogoríba taráre. Ferecan goródde óile Allar dórattú hári nofaribá. Tóile ARSAr báiyain loiyaré aññí yó boóut kessú hotá hoói saiyí. Mog bagir hálot sármettú keén óibo fán lager, Mog bagiye de bicí fit baádde dahá zar, añárar Ruáingga koumor faragór ókkol beggún borbad di féladde dahá zar, tóile onorá basai faribá zua asé né nái, yián de asé aññí ARSAr báiyaindóttu sual goijjí. Tará hoódde ki, bos añárálla eddúr dua goró, añára yó de asé taráre endilla hálot goríyum de. Zeén niki háito bát nofade, táito sára nofade, héndilla hálot taráre yó goríyum. ARSAr báiyainde juab ki diyé, moóntu saái tágo aiyédde thaimor mazé tarár ki hálot óde. Añára taagotoré de asé aiyédde thaimor mazé estemal gorá cúru gorí diyum, Mog bagi honomikká thibi nofaribó, yar age oinno oinno cóor ókkol, oinno oinno zaga ókkol tará kobza goijjé, dohól goijjé hoilé yó, híinottú eçé aiyór Mondhúr mazé aiyór de asé mora foribó, saiyó tuáñra, hóde yián de asé Mog bagir sita hóla banaiyum Mondhúr mazé añára. Hone hoiyé dé, ARSAr báiyainde tarár zubanottún añáre de asé juab yián diyé. Mog bagir sita hóla Mondhúr mazé banaiyum. Añára de asé tarálla bicí cúndoijja sai ókkol buá goráiye eçé. Zikkáttu golibo golok mair háibo, zikkáttu golibo golok mair háibo. Héndilla torika ókkolóre añára de asé embuc ókkol loiyí hár zagattún. Uçákuttu sailé añárar Ruáingga militerir faáth híin otóggua asé, eçákuttu sailé añárar Ruáingga militerir faáth híin otóggua asé, uçákuttu sailé añárar ARSAr faáth híin otóggua asé, beggún añára zaga zaga pozícon loiyaré de asé añára embuc gorí táiggi, añára dhuijja inór mazé zodi Mog bagi góli aiccé dé óile foran loi fíri zooni nái. Tarár sita hóla, añára ziín niki tarálla bóli húdun de asé zaga gorí raikkí, gólaibolla taráre, Híine góille en goille unduror holor mazé fori giyói tará. Tarálla añára de asé eén cúndoijja sai buwáiyi de, unduror hol buwáiyi de, unduror hol ziínor mazé, ziín añára buwáiyi híinor mazé tará góille de óile basi zooni nái. Bos dua goríba, añára de asé mani ki añára koumor dua sai, lekin de asé mani, onora bos dua goríba de dur. Sár mottún añára Mog bagire de asé kúla Arkanor mazé zedún Mog bagi asé, beggúnor mot Mondhúr mazé óibo buli acá gorí añára. Héen gorí de asé tará hotá yían hoiyé. Te tolla báiyain dua goró, añárar báiyain de raite dine endilla gorí ham gorédde, hoçé sukór gúm, hoçé feçor bát. Hána loi ekka beci dukkót. Ek lombor hotá óilde báiyain de, hána loi ere de asé beci dukkót, hoótte hoótte bát háile ar de asé dui din tin din baade ar hoótte bátor lot fa. Kiyólla biza fura thaim, zor bari thaim ikká ma, de asé ar hár jinis taráttu no táke thaimor uore. Oinno mikkáttu zuza gorí aní ar hoótte bátor lot faite duk ói zagói. Ar thaimó nai, kiyólla raite dine larái soler de hísabe. Taráttu baran di háibolla thaim yían de nai. Thaim yían asé hoçé, yíanolla buli beci dukkót. Tarforeyó uáicca feçe táki, háli feçe táki, de asé aijja koumolla buli mehénnot gorí zadde, larái gorí zadde. Yíanor mazé añáráttu fura zatittú tarálla buli fañs ottó nuwasor mazé dua gorá foribó. Saiyó dua gorá foredde zagar mazé honikka gail diba. Héndilla ham no goijjó, yar age goillé goijjó. Sár mettún héndilla golti ham no goríba de ki, ar sáre gail diya hoó de yían zindigir mazé galoré cíyai felógoi. Héndilla de asé befuda, nasaitta galoré kúliyal de asé, ar sár zoriya en óiye, on óiye, héndilla hotá honikka no hoiba. Añára onora dec eri di de aiccí buli, añára baádul ói giyói héen niki? Añárattún aró funda bolok guru ar asé né? Baádul uitarare hoó de, ziíne dec cibi dóri táki ar decór mazé aijja Mog dum loi ar fait gorí ar dec basaibólla kucíc gorér. Ítarare hoó de baádul. Aijja baádul nojuwanoré añára de asé honikka gail didde óile añárattún aró begairot ar asé né? Nize baza añára nize yían gorí no fari undi yían. Ó bái, ende gorí dehá de eçé. Añárattú híyanor mazé taráre sát modot don sa. Sát modot di no faridde óile nize mari tákon sa. Gail no don sa. Zubanoré de asé, noni hefazot goron sa. Hétolla mor báiyain ókkol, alhamdulillah, dua goró. Arkanor mazé de asé gabi modot lami giyé goi. Yar age añárar jonab Ataullah sábe hoitó de, hámaka de asé mani ki, ki hoó de de asé Allar modot lamibó, Allar modot lamibó, añáralla Allar gabi modot nosrot ókkol lamibó, héen goil. Tóile híyanor mazé bout munafeke tecera aitó de, hoó de hontú lamedde. Beci munafeke tecera aitó de, hoó de Ataullah ye Allar modot lamibó, lamibó hoiyé de hontú lamibó hoó de. Hoçé lamibó de, hoçé lamibó de, héen goi ar udun de asé maiye tac mari hotá hoitó. Laimme ne no lame onora só. Ze zalem militeri añáráre zulum goijjíl, hé militeri Rohingyar fuaindóre dóri loi zai, átiyar ó diyé, mal ó diyé. Tóile mal hín beggún estemal gorí fare. Te aijja zaleme añáráre ódde de zulum goijjíl eri, ehónor thaimor mazé Allar modot, hedayot hoçé félai diyé, ze zalem militeri Rohingyare zulum goijjíl, hé militeri mal samana Rohingyare di féler, maro goi tuáñra, tuáñra decót tuáñra baso goi. Héen goi ere order di félaiye. Te etolla hoóidde Allar modot hondillar mazé lame de. Mehénnot gorá foribó. Zehón uggúa maincé dhula loi, zal loi, aró zodi mas saitó zadde óile, cúanar mazé tuñí zal mari mari táile honódin mas no faiba. Fanir mazé lami aró zal marodde óile hámaka zalor mazé mas foribó. Yaiyo, górot boi te honikka zodi dec azad goijjúm en hoilé, dec azad gorí no faribá. Hámaka moidanot lami aró lodi azad gorá foribó. Te etolla moidanor mazé laimme de etolla ARSAr báinde. Kamiyab óiye ki no onora só. Kamiyab óiye de etolla honó munafeke ducmone taráre mithai no fare de, noóile tarár fisottún zedún munafek ducmon lagi accíl, taráre mithai felibolla. Faijje né? No fare, no fare de kiyólla, tará zeén niki e suigiráttu e hañçut, e hañçuttu ek gola borabor lami aró ham goijjé, tarár mehénnotor, tarár kurbanir faida fol de asé, Allaye dahá de. Hétolla tarár átor mazé hon endilla powerful, o tará ói baijjé de keéngorí, tarár átor mazé mal samana otirottor baáre asé. Yáto ki añárar Rohingya koume aró nojuwan ókkol zaiyóre sáat dito buli, zedún Rohingyar nojuwan fuain ókkol asé beggúne maribólla maló faito, átiyaró faito. Tará de dibolla toiyar asé. ARSAr báinde dibolla toiyar asé. Ze bái aiba aiyó, zedún aiba aiyó, tuáñra beggúnore añára mal saman átor mazé diyum. Aiyó, ham goró gái. Héen hámica hoór. Toi nozar diri, o buzín asé, ino nozar diri. Allah hedayet douk. Zaibolla tarár mote zaiyóre ham goríbolla Allah beggúnore hedayet douk. Ga ga taráre lagai di sai ta fore de ottó no. Tarár mote zaiyóre bol diyóre, modot goríyore, mariyóre de asé, Mog Borma inore mariyóre, añárar deccán añárattú loi féla fore de. Toi tará loi dibolla buli ói sai to dóile gorom boi táki. Taráttu lager de no to Arkan. Beggúnottú lager. Arkanor meçi hoó de yián, Arkanor zobinoré. Añára beggúnottú lager to. Hétolla añára beggúnottú rot diya foribó, añára beggúnottú hók asé, éçe zai lorai goríbolla. Toi mor bái eníkkol, buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.